will bring my sacrifice. Hallelujah. Each and every day of our lives, we offer sacrifices before God. Hallelujah. Ndiyabulela kakhulu kuThixo, elami ixesha seliphelile ngoku. Kwabafike sele ndizazisile, igama lam ndingubusiswa, ndingowakwaZembe, ndihlala apha eDelft ke. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu, wayinceda impilo yam. Ndiyabulela kakhulu kwenziwa indlalifa yezulu. Khona lo mhlabeleli othi obani labo abombethe ingubo zimhlophe qhwa. Iyobe isithi ke abo sivele entshutshisweni, kodwa iingubo zethu zingangcolanga zona. Haleluya. Ngoba thina singaba athe uYesu Thixo bagcine kuyo inkohlakalo. Khangathi masisuswe, kodwa inkohlakalo ayizusichaphazela. Haleluya. Haleluya. Ithi babenqoba la empini ngalo igazi lemvana. Siyanqoba nathi ngalo ligazi. Nisibona silapha nje, soyika uThixo and sifuna unqula yena yedwa. Sifuna ukwamkeleka kuye nothi ebantwini, ngoba xa samkeleke kuye nguye ozitsalela abantu that will understand the purpose of God ebekiweyo kuwe. Haleluya. Andishumayeli, kodwa sizophakamisa umntu ozophakamisa umntu wezwi. Haleluya. Ukuze asi-align with the will of God again. Sithi silale iintliziyo zethu sibe simnandi, sithi Thixo sibonela uthandwa. Haleluya. Ngoba kumnandi uthandwa lizulu more than ubuthandwa ngabantu, ngoba ngomhla umntu angathi umhla uJeje mama ukhanyile namhlanje, le mpahla inxibileyo kungenxa yam. Ukuba ndandiyakuncedanga ndakufakela isiva emsebenzini ngongekho nje. Haleluya. Kodwa uThixo xa uthandwa nguye akakutsalela ama-terms and conditions, akabi nawo ama-limitation. Haleluya. Kodwa ungena kwingcwele yengcwele, usingenele kuye. Haleluya. Ndicela sihlabeleleni. Haleluya. Empini yebo ngalo abenqoba nasekutshoneni nje kwelanga waze walunga baba onamandla, walunga litshoni ilanga, walunga Yehova Thixo wemikhosi, baba ophilileyo, baba onamandla onke. uThixo njengawe? Ngubani uThixo onokulinganiswa nawe? Ngubani uThixo njengawe? Ununanyelwa nayindalo, ngoba indalo idalwe nguwe. Nasemva kwemini sizothi bayethe, unohlele etroneni yobabalo, unongubo zimhlophe. Sithi bayethe Nkosi, Thixo wam ophilayo. Nasemva kwemini simbonanga uThixo njengawe. Wena wethu kukuphila, unamandla, unguJehova igama lakho. Yalazi ebunintini bamandla obuthixo bakho. We glorify your holy name, we magnify your name, we exalt your name. Siyaliphakamisa igama lakho. Siyabulela Nkosi, siyabonga. Thatha indawo yakho egameni likaKristu Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Mvuselelweni ngegama likaYesu. Ngicela ke sitheni izandla abathandekayo ngegama likaYesu. Hallelujah. Besibulisa kumkhosi wezulu ngegama likaYesu. Besibulisa kumkhosi wasezulwini ngegama likaYesu. Kuzololwa okanye kuzotrainwa umkhosi wasezulwini. Abantu abazomelana lesi simo siphila kuso, abantu abangazubuya ngamva, kodwa abantu abazobheka phambili. Sizobulisa kubantu abanjalo ngegama likaYesu. Siyabulisa igniters ngegama likaYesu. Siyabulisa kwimpi yasezulwini ngegama likaYesu. Ndingachithanga amaxesha, igama ke nguZolisa uthela ubomi mfana balulekileyo nokuhle nam ndathandwa lizulu. Amen. Siyabulisa kwi-Igniters movement ngegama likaYesu. Uyabona ngoku ndiyayiva iyasuka bathandekayo. Akhona amaqonga esiwabekelweyo esizoma kuzuma nathi. Khanisiyekeni nisivumele sitekethe. Bakhona abalungiselelweyo, sizayiphangula, sizayiyeka, bathi nabanikazi bayo le nto. Amen. Khaniyeka uThixo uvumile wateketa ngathi, makasitekete kwangoku, bathi nabantu bayo abalungiselelwe yona. Bakhona abantu abazowela nayo, abazomana bezithethe. Kwezinye iindawo asizukhwalifaya, asizulunga, kodwa sizoyilungiselela uba mabeme nayo. Nayo ndiyifanisa alapha kum. Sizoyiyeka halfway, sizoyithi nje, sizoyithi khona abantu bazoyiphatha, ngoba umsebenzi kaThixo ulelwa ngabantu. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty. Thank you, Lord. Yona into kaThixo iqalwa ngabantu. Nabantu abaqala ngabo athi khaniqale. Bakhona abazoyithatha abantu. Sizayiyeka esithubeni thina, kodwa bakhona abantu abazohamba nayo bazoyithatha. Amen. ICape Town bathandekayo will never be the same. Will never be the same. Will never be the same. Sizophakamisa igama likaYesu. Sizophakamisa igama likaYesu elizweni elibhidekileyo. Hallelujah. Ngexesha lesanitizer nemask sizophakamisa lona. Ngekhe sathula, sisathi ukuphila. Akwivaccine senguye namandla. Bayekeni amavaccine, siyekeni isivaccine, kodwa siphakamisa igama likaYesu. Abeke nevaccine. bathi ilungile, abanye bathi ayilunganga. Uthi ungayi nongaphilanga, ungayi ngoba ihleze nayikwenzakalisa, ungayi kodwa likhona igama lamagama esithi yiza nolunjani noba zingqophela ziyahlala. Singabanqobi siyezweni bathandekayo, siyanqoba njalo njalo. Uvele emntwini. Amen. Namhlanje sihlonitshiwe nguye nguThixo uba makaphake, asiphakele ukutya kwaphezulu. Brother Mposi, nangamajoni, naba bantu abatsha, naba bazoxhotyiswa beli xesha. Ndicela sivuleni iintliziyo zethu. Ndidla ngokuthi ke eseza ngaphambili bathandekayo, ndithi uThixo uyayenza into asidibanise, Monday sohlukane, uhambe uyoqhwitha uyobasa kwindawo ophangela kuyo, kwikono kuyo. Uyabona njengoba silapha sawuphuma ngomso sithi sa, sawuphuma sithi sa ngomso kwindawo esiphangela kuzo, kwideski esihlala kuzo kuzobe kubasa umlilo, kwikona esikuzo kuzobe kubasa umlilo. So it's up to kuwe uba indlela uThixo akubize ngayo wenzani. Njengoba silapha kwikona kuyo, izulu lilindele into ngawe. Cela abahlabeleli bam. Siyakuvuma ukuba wena unguThixo, siyakuvuma ukuba. Masithathe ke thuba sibulise ke yonke ke i-fivefold ministry ngelihle igama likaYesu, amen. Besibulisa ke kwi-igniters ngelihle igama likaYesu, amen. Sibulisa kibandla likaKristu ngelihle igama likaYesu, amen. Sibulisa ngegama likaYesu. Sibulisa ngegama likaYesu. Ndisindisiwe, izono zam zonke zaxolelwa. uYesu ndiyamthanda. Malibongwe igama likaYesu. Ndinguntuthu ke igama lam elilula. NdingowakwaMposi ke ifani. Sisindisiwe, ndingumchunu ke isibongo sam, ndingumacingwane. NdingumZulu ongasakhulumiyo. Malibongwe igama likaYesu. Ndasindiswa ke nam, kwakungakuhlanga ebomini bam. Malibongwe igama likaYesu. Andizuba mde, andikho powerful. Mhlawumbi xa kuthiwe sewandoyikisa ngoku kuzolisa naye, so akhala ngoku. Thank you, Jesus. Masimbulele ke uThixo bangcwele. Ndithi ndoyikiswa yile nto ayithethayo, abantu bazoske balindele umuntu opowerful nozokonakalisa ententeni. Abantu bayakuthanda uba konakale. Ayonto ke imbi into yokonakala, kodwa akonakale ke sive sibe ngabantu abonakalisiweyo. Malibongwe igama likaYesu. Ungonakali apha ententeni, xa uphuma kube ngathi kangewonakala. Malibongwe igama likaYesu. So sikhonza ke uThixo obadlulayo ngamanye amaxesha abantu abapowerful nabantu obaziyo uba bangayenza ngcono kunomphosi lento, abayeke uThixo asuke ayokhangela abantu abafana nathi, ngoba uThixo akajongi ngalendlela abantu abajonga ngayo. Sibona umfaneleko, siva ubuciko. Andinguye umuntu osound xa unohlala nam kakuhle, but uThixo ujonga intliziyo. So ijongiwe ke intliziyo yam, noba ndingangabiyo mhlawumbi into onokuyithanda wena, into endivuyisayo kukuthandwa nguThixo. Angagqibeli ukundithanda abe sendinika idyuti futhi ndiyenze. Ya, awunguye wonke umuntu oyenzayo into ethethwe nguThixo. Abanye bafe ezitulweni, babulewe ukuthi abayenzanga into uThixo ebefuna uba bayenze. Nangoku bayasetyenziswa ziicawa, basetyenziswa nguThixo because i-assignment yabo zange bayithathe bayenze. Kungcono ukusetyenziswa nguThixo kunokusetyenziswa yicawa. Ndikhethe ukuba ndirejectwe ngabakhonza uThixo ngecawe. Noba nje mandishumayela abanye bokowhatsapp bathini, ayihluphi loo nto, andibizelwanga emntwini wonke. Bakhona abangeke baphendule nefowuni xa ndithetha because bakhonekthwe kum. Nami imizamo yam kukuba ndingababhudi bona. Uyahamba umntu noYesu ongamaziyo, uYesu omve ebantwini abathi xa bambonga abantu bathi ungumangakekho, bangene ungene nawe utsho loo nto ungazange wayibona. Iyideyinji into yokuthetha izinto ezithethwa enkonzweni. UYesu ubizwa kamnandi, but uke wambiza ngegama ongalaziyo livuleyo. Kunzima ukukhula ukhuliswe zizinto ziva kuthi. Kubhetele ukukhuliswa nguYesu, ukhulumazi ungazizangotshe zethu, ungathi uthathe ezaleni ahlalise namanene, ungathathanga zaleni wena. Susilinganisa thina bomazala, siyeke siyithethe, ungayithethi ingenziwanga kuwe. Thetha into ayenzileyo. Sithi abathathwe besisigebengu. Cela ukuthetha. Sithi abanokuyithetha kakuhle into yezala ngoba siyayazi. Linganise thina ubizwe kakuhle useofisini, ayikhombi loo nto. Sozothi xa uvale language yethu sithi abathathwa bebamba ibhanka. Sithi abathathwe berobha fidelity, wena uyazi loo nto. Ungithathe town mina ngingelutho, wandibeka uJesu wangenza. Qhubeka Nkosi uJesu, qhubeka Nkosi uniphumelelise. Le nto ndiyithetha inditshintshisana nevesi. Andilandwanga kufutshane, andibona uba noko ndimhlana. Ndithathwa ndingahlambi nakabuhle, ndingenazo zonke iintsuku zomhlaba ngoba bendibhizi, ndibanjwe ndibhizi, ndisitya ulife otya mna. Bendixakekile tata utyini, bendilala ezimotweni ngoba ndisithi ndidla ulife ngabantu. Hayi, uba kuthethwa ngoThixo obambayo ndiyamazi. Into yokusindiswa nyhani ndiyayazi. Ndisindiswe ndiphuma efemeleni. Kwakuthi lo mfana ke ubendiphakamisa, mntwana yam ukhulela kakubi. Ndikhulele efemelini ehluphekayo, ndangumntu ofuna ukuzizamela. Ndangalitoli nethuba lokuba kuthiwe ndiyigraduate. Anoba sayi andalithola tata utyini. Ndakhula ndaba sisigebengu. Bendisesi usithethelelayo uthi ngoba abantu bayazenza izinto ezingafani nabo. Ndakhula. Yo. Ukusindiswa yonto ezelula kum. Ndikhulele ekhayeni elisindisiweyo. Ndamosha. Ndisebe imoto. Ndirobha ibhanka. Ndibamba ofidelity. Sisidla ubomi. Ndeza apha eKapa. Ndijonga online. uYesu khona nyhani. Uba kukhona umntu ongasoze ayeke noba kungathiwa uYesu akekho, kodwa ndingake ndiyohlala phantsi ndibuze uba yintoni le yabamba mna ndandihlula abazali. Yabona aba bantu bagcwele apha, angeke ukwazi ukubalawula umoya oyingcwele ngekho. Noba kuthi unenkani ndiyandikhathazeke nasezicaweni xa kuthiwa kukhona utata ongqwabalala, ndiqoma Thixo, kwakunootata ababekhohlakele kwiifemeli zethu, babengalenzi ixesha ngoba sasingamnayimilimithi ezinqeni, qashiwe sisiwoko. Wafika uYesu ndijonga line eCape Town. Kwemi intente yema. Yawa sendibanjiwe kodwa ndingasindiswanga. Kuyala isandla siphakami kodwa ndiyava uba ndibanjiwe. Yandibamba yawisa intente kwakhonzelwa komnye umzi. Ndafihla iBhayibhile emajiteni ngoba ndiyayiva uba ikhona into enditsalayo. Kodwa isandla siphakama. Ndayilandela. Isandla siphakama. Uyacengwa umntu kaThixo, especially xa ungamfelanga. Wena uhlula kundithanda nje sidibana apha ententeni. Kukhona uYesu okulandelela ungenaye uThixo. Usisigebengu, akuthandi. Uba ikhona into andiyazi uba yintoni lindibambileyo, kodwa ndiyalandela. Yintoni le ndilandelayo? Lafika usuku nasiphakamisa isandla. Wangena nyhani uYesu. Andiyithathi ne-2 rand yasecaweni. Ndidla ngokuthi asindiswe wafumana uYesu akakadwa. Thatha indlela omthole ngayo uYesu. Once imali yecawe iphelele ezandleni zakho, thatha indlela osindiswe ngayo uYesu. Inamandla into ekuthiwa nguYesu. Ingase ndingake ndiyibone senyameni ke ndithi amandla osebenza ngawo anjani, yayiphila nhlobo. Thixo masiyezulu. uYesu. Mna Kucinyiwe ekhaya, tuku zahlanjiwe izandla. Nanku uzolisa ngokuxelela, ndandikumqwebedu ohlala emafletini engaphangeli. Abanjwa nguYesu. Izwi lesandla sakhe singithinta, izwi lakhe ebolikhuluma. Sengiyakholwa, futhi ngiyasho impilo yami Matthew chapter number 2. Izwi lesandla sakhe sithinta, izwi lakhe yebo likhuluma. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Ukusindiswa kukwamkela uYesu, udlule kwamkeleni uYesu, wazane naye, umkhonze umazi, because uYesu wake wahlutshwa ngabafundi bakhe. Lithi iBhayibhela wahamba nabo waya eKesaria Philippi. Lithi iBhayibhela xa ebuya kuyothandaza wabuye wabuza uba abantu aba bathi ndingubani. Ubuza kooPete bebehamba naye. Lithi ke iBhayibhela kwaphendula uPetros, kuvakala yena yedwa. And uPetros wayethandwa nguYesu. And kuthiwa uPeter unobangela woba uYesu amthande. Lithi kuthiwa yayingoyena awiki kubafundi bakaYesu. Wayengafani nathi thina sithanda abantu abapowerful, because thina siyakwazi ukukushumayeza noba sikuthandi. Ibandla lihlaselwe ngale ndlela yoba nabantu abanikwe ipulpit bayakwazi ukunikeza, banikezwe ipulpit bashumayeza abantu abangabathandiyo. Uzomapha kunabantu ongathethiyo nabo, ngumntwana kaThixo, uxolelwe izolo, usevu Yesu othande okuthandileyo ungathandeki. Lithi ke iBhayibhela uPetros wanguyena omxelayo Yesu uba ungubani. And uYesu wayengafuni mntu ozothi unguYesu, because elo gama walinikwa nguMaria, uyalazi. Kodwa wayefuna umntu otyhilakaleleyo nguye, ukuba abantu bathi ndingubani. Nangoku uYesu uPetros zange athi unguYesu kuphela, wathi unguye ubani? uKristu, unyana kaThixo ophilayo. Uba wayethe unguYesu, wayengenoyithetha uYesu loo nto wayithethayo kuPeter. So bayahamba abantu bengamazi uYesu. Eyona nto ezawusenza apha kule Western Cape senza utshintsho kukumazi. Imandi ukuxelela, ukumazi kungcono kunokwazi icawa. Into ebangela uba ndithi masimazi, kunosista kabrother wam obethwasa, uhlele emanzini more than 10 days ephantsi kwamanzi. Waphuma enxibe izinto zobugqirha phi. Ufuna ukundixelela into yoba ungamkhonvinsa ngoYesu omve ecaweni ongamaziyo lo mntu? Ungathini ngomxelela? Because uzokuxelela ngamanyanga amgcine phantsi kwamanzi. Wena uthi unguJehova Jireh qha, uthetha le nto ubumane uyivapha ithetha sithi akho nto uyaziyo. Udinga into esupernatural. Umhlaba angeke. That is why funeka silayithwe amandla ngumlilo azowa understand, angakwehlela apha kuphela, akwehle uwazi noba ukho secaweni, uwazi amandla kaKristu. Ukwazi ukubambana naye. Wohlulakale bubukho bakhe kungashunyayelwanga, kungamanga mntu powerful, ngoba lixesha loba simvuthixo nakwiteenager. Aba bantu bakhona phakathi kwethu, ngaba uThixo eqala esenza ezi movement, ukhangela abo bantu kubahlanganisa, uyadibanisa, sidiliza amadonga ecawe. Kwicawe yakho uyayithanda, silinde icawe endlu, nathi siyazithanda, siyaya kuzo futhi senza yonke into eyenziwayo kuzo, kodwa kukhona so masifunde, because ixesha ndiyaloyika. Masifunde ngoba sizothandaza kakuhle, ungathi ndithethe nje ngefunda iBhayibhile ngathi ndicawa kwenye indawo. Chapter number 2 yathethwa nguYesu. Kungcono ukumazi uKristu. Ndithe xa ndiva le nto ngobrother wam ethethe ezi zinto, ndathi yho, uKristu sadinga uba simazi, ngoba abantu ebebekhona yababona uba naba bantu bebephana, nothi yena kuphela ngeke ubaconvince nje lula ngoYesu, because bazibonile ezi zinto lamanyange wabo besenza izinto. Uphuma umntu phantsi kolwandle, phantsi kwamanzi, aphume omile enxibile, uyabona uba uSathane ubugqi bakhe bungakanani. That's why bephuma entsindisweni bayothwasa. Sinamakhwela asuka apha, sinabazalwana balapha abanezinto eziphantsi kwebhedi because abayazi le nto. Asuyaziswa sitshumayelo kuphela, yakuyazi amandla ayo. Atsho njalo uPaul athi ndifuna ukumazi, yazi namandla ovuko lwakhe. Kungcono ukwazi uKristu. Xa umazi umhlaba uzawulinyazwa ngabantu abamaziyo uKristu, not abantu abasindisiweyo, abadlulileyo ekusindisweni bamazi ubunguThixo noba kunjani. And sikwindawo eyidanger, iWestern Cape, inkunzi yedimoni ibekwe apha, because iWestern Cape, that is why kusithiwa sisemother city, because spiritually ivela as the female. Nantsiya kwi-Revelation kulinda umntwana ezozalwa, because into ezozalwa yiCape Town. Mamela, ndingathetha apho kulo msebenzi. That is why iWestern Cape yeyona ndawo ingathi ayinaThixo, and yeyona ndawo inoThixo. Ukuve xa uya kwa-Eastern Cape nakwezinye iindawo uba kuthiwani, kuthiwa niyadlala nina phaa eWestern Cape, because uyayazi why besithi siyadlala. Bayayazi into yoba ivuselelo enkulu izogqabhuka kwi-mother city, but nakuya laa mama, laa mfazi okwi-Revelation. Cela nindixolele bomama yithi, nakuya kwi-Revelation laa mfazi lithi iBhayibhile wayepregnant ezawuzala, kodwa irhamncwa laba limile lifuna umntwana. Into lapha eCape Town. That is why uThixo ezinquleqhu azenzayo zezokuhlanganisa ukuba kuzalwe lo mntwana mfazi opregnant. Kusathana into engenonto. That is why ibandla linabahlebi balo, abantu abaneziphiwo zokuhleba, because abahlaselwa. Umntu ohlaselwayo akanalo ixesha lokuhleba. Lithi iBhayibhela lam, uHerode wabatshutshisa abathile bebandla, ibandla ligcwele, wasiletha abantu abathile wabayeka abantu. Ngoba uSathane uzokuleqelani wena xa ucinga. Ukugcine apho ukuze uhleke abaleqwayo. Uzoleqelwani vele? Xa ucinga, yintoni angakuleqa nayo athi uyayifuna kuwe? Because uzokwenza le nto ayifunayo. Abawayo baziwa nguwe. Bonke abenza uthi uPaul, ndikhethe ukungazi naye ngaphandle koKristu. Naye uKristu lo. Wena hlala apha wazi iindaba zebandla, phatha ama-files wethu, kodwa sinomgcini ama-files. Oh Jesu, abawafelayo othi xa elibona imbali yakho ibimba itsale. Uyalazi igazi likaYesu lalungiselele ezi fayili zethu zingantlanga, asinambali intle. Kangube nayo wena sowusindisiwe. Abanye baneabhoshini zaziwa nguwe, usabagcinile oomafayili, uyabafunda xa bengathi bayavuta. Yho, uyamazi. Masiyivume into yoba bakhona abaneziphiwo zokulimaza ibandla. Yigift ngeke amkhonze uThixo ngaphandle kwenye into. Ukukhonza, indlela amkhonza ngayo uThixo kukuphathela umkhonto abantwana bakaThixo. USathana akayifuni i-agent yasesimokolweni, akanakwazi ukuyisebenzisa, ngoba imishini kaSathana kukudestroy ibandla, kukufuna singabi into enye. Uyabona, njengoba simane sithi besisuke eSaltana last week, njengoba imane sithi ithi seSaltana bese Case River, kukhona into edityaniswayo, kukhona abashukunyiswayo kuthiwa vuka. Ndithe xa ndithetha pha, ndathi xa seyiqala imuve emandleni ayo, iiposti zizophela, ngoba abakaThixo bazobe sebexelelwe. I-revival uzoyiva kumoya, uhlele endlini uyazi uba emniweyo kuhlangene. Iiposta isezezokuvuselelana. AbakaKrestu abazawudinga ziposti, bazawuyazi ise-Eastern Cape i-revival engayixelelwanga. Umoya wethu, umzimba wethu uzawusixelela uba kukhona into enzekayo. Ngoba naxa ekhona uKrestu, akuthi uba kuthiwa sele khona, imizimba yethu iyaresponda in his presence. Yamva xa ekho uba Thixo ukhona. Ntanayo asixeli ngokufana, khona ezimva zihleli phantsi zimane zibibitheka, ziyaba ikhona into ekhona. Imizimba yethu iyamthwala uThixo, iyamazi. Masifunde, ndizohlala phantsi sendigqibile. Yelabahlanya le nto izoqala. Abantu abazobeka phantsi izinto zenyama, izinto abazithembayo. Andizange zothi hlukana nezona kuba ukaziyeki zihle. Sizolayita abakaKrestu abazokwenza i-impact kweli lizwe elibhubhayo. Yiwo lawo yi ubani ozosifundela chapter number 2. Yiwo lawo, yiwo lawo, yiwo lawo, sithandele asithi ke andizanga zobrikhanto, kodwa ndizakuxelela ndizolayita nje lo Kristu lapha kuyo. Andizanga nento engcono bunokuyiva. Le nto ndiyithethayo ni-teenage binokuyithetha xa ithunyiwe. Ofuna izipika ezi-powerful ngozikhangela ezicaweni apha kusiyalayitwana. Sifuna abantu ba-powerful, sifuna abantu abahambe noKrestu, abanokusixelela ngoKrestu nokuthetha ilizwi lalinye. Ncwadi kaMateyu chapter 2 verse 1. Kuthe ke akubona ukuba uYesu uzelwe eBethlehem yela kwaYuda emihleni kaHerode ukumkani. Emihleni kaHerode ukumkani. Thandaza mama uNtshonga. Makhashaboronto yebusanda. Inkosi yosuku lebangela uba sibe silapha namhlanje, andizalwa kakuhle, izalwa ikhona enye inkosi ukumkani uHerode. Lithi ke iBhayibhela lam wazalwa uYesu ngemihla yakhe. Funda uhleli phantsi sisi. Kuthe ke akubona ukuba uYesu uzelwe eBethlehem yela kwaYuda emihleni kaHerode ukumkani, kwabonakala kufika eYerusalem izazi zivela empumalanga zisithi, uphi na lo uzelweyo? Nasi isizathu esibangela uba sihle sinyuka kube ngathi sinesiyalo, sisikhuphe ngengqele, sishiye izindlu zethu, sishiye ithelevishini, sishiye i-comfort zone, sizuphi luzelwe. Benike nambonana apha eKamfoteni sikhangela yena. Asiswelanga nto yakwenza, sinazo izindlu, sinazo i-TV, sinazo ihitha, kodwa kanimona apha eKamfoteni. Anayo enye iagenda. Abe-agendas bakhwela inqwelo rongo, bazoxwaya izinto zabo bagoduke. Sikhangela ozelweyo apha, akekho omnye esimfunayo. Cima ngasuka abantu ngapha kwafishuku le, aba bazalwane basefishuku ohambile bakhangela ozelweyo, baze kuphosi. Hayi, sifuna ozelweyo. Uzelwe emihleni kaHerode, nanku uHerode ebulala abantu awuthe ibandla lithule. Ndingahleba ebandleni into ebendike ndayihlebela abantu ngapha eFriedenburg. Ndathi abantu bayabuza uba, ngoba into xa ungayixelelwanga nguThixo yenzeka, ungayixelelwanga fanele abe sekuxelela ke isizathu sokuba ibe khona, uba kwenzeke ntoni, kwenzekani bawo. Kufike ikhorona nantsi phandle ngoku njengoba sithetha. Ilapha phandle. Lapha phandle njengoba sithetha. Mamela ke ndikuxelele. Uba ukasixelela isizathu mandike mbe esindisinikiweyo ndibe ndikuxelela sona. Uthi uThixo kumndibuza uba Thixo yintoni le elapha phandle? Side sihlele endlini elo xesha ukuze akukhonzwe. Yathi into kukhona izinto ebezingenosuswa noba beningashumayela kanjani emabandleni. So kuya kwanyanzeleka. Jonga uThixo sezulwini uyakwazi ukuncama ibandla alisacrifice for his purpose. Wavuma lavalwa, livalwe lani ibandla, livalwe nezimokolo, livalwe into enye. KunoThixo esebelawule emabandleni abangasoze basuke noba kungashunyayela isipika sabo, kodwa kunyanzelekile into yoba ke liqale litshintshe, kurisafliswe ke liyohlala ezindlini, abanye benu bafe. Abanye benu babhubhe, nibathanda, nithi baba powerful. Izikhonzi ze-idols endlini kaThixo. Yasazi basiqulwa kanjani isithixo endlini kaThixo? Uba sisithixo esi, sibe sesiyathini? Bhekani umsindisi elenga. Yabona uba awunoyibona laa tawule pha ngaphantsi? Uyayibona laa tawule pha? Ubona ntoni? Jikeleziswe lilizwi, ngoba ilizwi likaThixo abantu bayangakwazi ukulijika bakwenze. Bangaphi abaprofethi abakhonzwayo ngenxa yabo? Because xa that's why kubalulekile mazi uKrestu. Izochitha amaqonga, ivusa amaqonga, izodiba imithombo, ivula imithombo. Kukhona imithombo evuthiweyo elindileyo, kodwa uthi uKrestu akazubuya uYesu the true gospel ingashunyayelwanga. So kuyanyanzeleka ke kudimothwe. Niyakhumbula benqula ithole lesithixo bephuma eGibhithe, bewabonile amandla kaKrestu. Lithi iBhayibhile uMoses wanyuka intaba. Badikwa abantu kukungabuyi kukaMoses, bazenzela ithole legolide balinqula. Weva uMoses wathi olu vuyo ayiloyiso nje futhi xa efika banomnye uThixo. Uthi uMoses, uthi uThixo kubo, Moses, koyeke ndibulala aba bantu, oyeke ndigqiba aba bantu sizakwenze. Wathi athi kuthiwa wohlulakele aba la maGibhithe bekubonile ezaa zizwe zawuthi wohlulakele, banikeza ithuba. Mamela ke, uthi uPawule xa ethetha kuyabonakala uba kumaxesha ayophila kuwo Timoti iyakuba ngamaxesha anzima, amaxesha abantu abazithandayo, abaconscious ngebeauty, abayothanda iziyolo kunoThixo. Ezi ziyolo ziphi? Imigidi? Hayi, khona zikhona iziyolo nasecaweni ezi zisenza into yoba ndicela ukuthetha, ndivala inkonzo sigoduka. Ndivuyela into yoba mandithethe ngoba la maqonga sechithile. Uba ibiyo yona nto yokwenza popular, pakisha umthwalo wakho uye esimokolweni. Senditshile, uba ibiyona nto leyo ekwenza ube nguthile ivaliwe. Kusala bakaThixo noba banastatus kodwa bayamazi. Mathixo inkonzo esikhulu. Nobulumko lo Thixo, very clever. Wathi nanguyivulwayo mayivulwe phantsi nina nicima ngupresident, mayivulwe phantsi kwemiqathango, zijampe ezinye izinto ebezimvalela uThixo kuspeedele phaa ngoba ixesha licinci yi-2 hours. Wayekho kungekabikho nto, useza kubakho futhi ukhona and usaya iyawuvela iphele iphakathi ukuJehova Elohim. Omniscient. Kodwa thandazana, thandazani, andiyithandazela uyithandazela iphelelani into eseplanini kaThixo. Mlomo ongankami imali noba lingathandaza ibandla lizile i-40 days okanye i-50 days soziphele, ngoba icebo likaThixo lihamba apha, aliphethwa icebo likaThixo. Wenza into ayithandayo ngexesha athanda ngayo. Into endiyithandazelayo ukuba icebo lakho, yabona, uvusa izinto uThixo sizawungathi asinasimilo kakuhle. Imbeko songathi asinayo, kanti sinayo. Bathi ke ngosixelelwe uba kuxesha nini iinonsense ebesikade sizitolerate asizukwazi ukuphinda sizinyamezele. Ngemihla yokugqibela ndiyawuthulula umoya wam phezu kwayo yonke inyama. Uba uphoswe ngulo moya othululwa ngale mihla, elaa rhamncwe lime phaa kwiRevelation chapter 12. Ndimele umfazi. Tata utyhini, ibandla lixuthiwe ezibhulukhweni. Ndikuxelela. Ibhulukhwe sasala nezikhundla ngoku. Umyalezo uye ezigeyitini. Uye ebantwini benimba abakwazi ukuzala. Not abakwazi ukusika, abakwazi ukuthini. Hlalani ezikhundleni nisike, izikeyiti zizale. Ngeke uyitshintshe noba uyathanda. Zonke izinto ezenziwayo ezizama ukuvalela bona bezikade zipasa zapasi. Nakwezikhuni ezikwaziyo ukubavalela, ziyazi xa zivula ezikwazi ukuvala, zithi hayi sikuvulela nje le nyobo bayithi. Ingxaki uThixo le nto uSathana wayiplana ngokwakhe, because ecebeni likaThixo ayikho into aqale kutata uThixo xa ezayenza, yonke into iqale kumama. Kuzalwa uSamson, zange aye kutata kaSamson uManowa, waya kumama wathetha naye wathi wena uzoba pregnant, ndiyakubona awuzali but uzozala. UJoseph uva kwaMarinto ndi-pregnant, akayazi onto uJoseph, usebhizi ulungiselela umtshato, umntu osemithi. Indlela kaThixo yokugqobhoza ibekwe kwabesifazana, ngoba nomntu ozodiliza uSamson wayewiswa kumama womFilistini. Baloko beyichanela. Uyamkhumbula uSara uba wahleka kancinci ngenxa yeminyaka, kwathethwa naye kwathiwa ngeli xesha. Yaqala phi into yokuba babe semva kodwa uThixo babeka phambili? Wayihlela uSathana ngoba ezasemhlabeni imfazwe zihlelwa nguye. Wayihlela into yoba ndawubenza kanjani bagcwale ngumyalezo kaThixo kodwa babangekwazi ukudlulisa. Babafele esitulweni, wababe pregnant kodwa bangazali, wabeka irhamu kwelaa ngxoxo. Kodwa praise to God, waliyeka ixesha labantu lafika likaJehova, liye wazala umfazi, wazala into eyaxhulelwe ntlanga, yathathwa yasiwa phezulu yayojoyinwa khona, iphuma apha kwabesifazane. Iphuma ngolu hlobo. Bagcotyiwe. Loo nto into izencaweni Thixo sezulwini. Bakwi-start lining, bakwi-start lining ngapha kaThixo, bakwi-front line. Babizwa isikwadi, bathathwa kwiPirates, bathathwa kwiChiefs, bayothathwa kuMazulu, bayothathwa kwiSundowns. Anendiva ntona noba icawe yakho ingathi inabantu abasindiswe kakhulu, kodwa zikhona abazana naThixo kwezi cawa sihlangela ngazo. Khona mathanda Kristu, bakhona bentliziyo kaKristu, bakhona baphethe umyalezo, bakhona babaliweyo. Cela sibe ngeenyawo. Ubani ongayivala intando kaThixo? Apha zikhona izinto esezinikezwe iikawusi neekoks for i-great move kaThixo. Awuxelelwa xa ubaliwe kuloo great revival, uyaziva. Abanye babo ngabangamana besaba befuna kodwa kunento bendikhona kwi-great revival, ndizoba khona kwi-last round. Awusuyixelelwa kwi-altar khona ukhona. Umoya wakho uzawuxelelwa uthi ndikhona pha. Umoya wakho uzawuxelelwa ndikhona kwela bathwana, ndibaliwe pha, ndiyafapha ngumnaphakathi. Yebo kona ndiyohluleka, kodwa ikhona into ethapha kum. Sithetha ngabantu apha abangasetyenziswayo ezicaweni. Bayaziwa abanye bebekhupha izisu, uyabazi abaxokelwa, kodwa izulu ndibakhethile. Ndimgcobile uSawuli nokuthi utshutshisa ibandla, ndimonyule sisitya Yesu. Bakhona, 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 balapha. Njengoba ndithetha nje, umoya wam uthi yebo, ndiyaziva ndikhona. Abafundisi, kuthi besingawuthathela umlilo, kaloku ile nto sizodla ngayo umhlaba. Ake ke siwuthethele simanga sikaThixo. Andiyazi singayenza kakuhle kanjani umzuzu. Tata umfundisi utyhini uzozathandaza. Ezi zitulo ke sibuye umva kancinci, zithi. Sithethele umlilo. Yenye yezinto esizodlisela. Thank you, Jesus. Zizinto ezo-expose oJudas. Asozumane sibe sikhomba abantu apha. Sibone sithi obani bayathakatha. Ayikho kwakho lokho, abathakathayo bayeke mabezapha. Bahamba noJesu oJudas bekhona. Kodwa liyezilanga. Abavezwa sithi. Asiprofeti magqwirha nezahluleki. Simemeza, cela sondela, cela sondela, cela sondela. Masibuye ezi zitulo mva. Bakhona abantu abangasinceda baziofarisha ngokungasarisha nje umzuzwana. Cela nisincede abanako. Cela ifocus ingabe sesitulweni isondele. Cela ufundise ukhwele, cela ukhwele. Ngoku bakhona abangasazi. Yes. Ngoku sibiza laa mlilo. Yay! Lithi somlilo. Lithi ngoku sibiza wona uba sikhonza uThixo ophilayo. Kukhona abafuneka nathi sonke, kodwa khona abafuneka bedliwe ngumlilo. Cela uphakamise izandla zakho. Mlilo zayo, consuming fire. Lizathuthumba izulu. Bakhona ama-ashes. Thixo wam oyingcwele. Vala amehlo uthi Thixo, uba nyhani kukho umlilo andiwuve uhleli apha phezu kwam. Thank you, Jesus. Awufuni bukela abehlelwayo. Bakhona ama-ashes. Mfundisi, unayo enye imayikhi apha? Unayo? Thank you. Bakhona abantu. In the name of Jesus. Hey! Fire! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Hey! In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Release the mercy. Thank you, Jesus. In the name of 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 Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. In the name of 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 Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Jesus. Yes, Jesus. Jesus, release the Yebo Nkosi yamakhosi. Yebo Jesu. Yebo Jesu. Thank you, Jesus. Tata! Nanga lamandla. Nanga lamandla. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tata! Jesus. Mandla omlilo. Mandla omlilo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yebo Jesu, yebo. In the name of Jesus. We release the anointing right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wena ubizwa nasi. Masithini wena ubizwa sukiseka sukiseka simakade wena ubizwa sukiseka simakade sesulu wena ubizwa wena ubizwa. Yes, Lord. Nasinsulu sukiseka simakade sukiseka. Yes, Lord. Oh,